Hello guys, pini a video ke ne sopo aphan school chethondun a video si nangpaklangpo. Non school dambomlo jo. Ne keng pensi dambom. Lason school amen ke Banroi Terangpi school si padun. Nanglangdunbom kecheng pensi. Joda video ta. School kedam loklo, dilunthi. Hai turpo nang. School dam loklo, school chethondunlo Lunthik aphan di. Kung lang tha. Good morning guys puno. Morning kopilo. O deng ho nai auto ke da. Doggy? Hello, si doggy do-o no ya, doggy ke hai apor lo. School kedamlo, auto chonghong lang. Oh, dukan kebonaipo, dukan kebonaipo, angselo dukan ahem lo lahai ta. Longle thok etpo ke. Oh. Akeng pen loklok si kedamlo dai ta. Okay, Lunthik. Hapu letra lo pa, hapu letra lo pa. Lo pa. Oh, thung dopik yo, daprang daprang ate. Kangchar ke-ong. Dambomlo, ikeng pensi dambom jo. Lunthik pen banghini. Oh, nangjirpi atum bo hala ke nangtum tuition. Abe. Jirpo ha. Jirpo ji ha. Ha? Jirpo ke ha. Jilok ha. Adap prang lang po dukan ta chebon et lang jo, dukan chebon lap lo bang se lang. Dak ko ang ojong holo pe school damlo nang ke. Dambomlo jo, nanglangdunbom mo kecheng pen kejut a video ta. Tom pen, kilit lo tangte liko tomtom ta nanglo. Pini ke nangvang dapik ente. Sukli. Pusi dhada mo tovar kimi na dam. Mo gari vangpo to puna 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 ho. Lapu na. Lapu kali itum aside ke pu. Itum aside lapu Lunthik. Hapu jo itum aside ke. Inghan dolo bang lapu mo. Oh, lapu ke bang gari kepon atum aside lo de pa itum ke keng pen dam atum ke lapu ho. Pu ho keng pen dam atum ke. Jo school dam bang ta charbak pon ta na jat bag ta dolang alang han charbak pon helang nudeng ke Lunthik ansi pa-ot ponlo. Good morning pon. Morning. Good morning guys pon. Morning guys. School damlo pon. School damlo. Netum a video kelang ning hang pute like, comment, subscribe duntha pon. Dei. Netum a video. Netum a video like, la, duntha. Duntha dei langmesen pulote pon. Me langno ta me like keteng niri pon. Me like teng niri. Okay. Bye bye pon. Bye bye. Lunthik, pini tiffin ke pilo nanglo do nanghan ke? Ruti. Ruti pen pilo? Ruti pen mama. Malo bonai? Ne. Ne, mami si bonai di. Pini ke Lunthik aphan ke tiffin ke ruti pen ansi ke bhaji dun di. Pilo. Pilo ko. Nang meeting na sama. Hei. Jojo ko dolo ke. Pahiloi lo, tame pachili to, ha? Dammo, oh, bye bye. Pode. School along dolo, osomar aphan palut et-et lo non ke. Bai Teron. Kachai ajat. Kachai ajat lagi. Non ke school pen hem chedamlo, lapu ke pahai supi ke nisi aphan moga pe ke-en pidai mi thaja. Kesan lo, Teachers Day aphan kekan aphan lo supi aphan lo. Neke nisu lo. Nisupi aron lo lake. Lasi non dambomlo lang ke-en dai mi aphan. Le rok ote alomso anchopo, ancho pen te ako sonlo bojar dam helang Teachers Day aphan hedi fashion show tho nisupo he. Non seleng, Karbi achoi, ai man pidam helang. Non ke hem chele lo jong ke. Ha? Phi-ingtung o? Phi-ingtung ta pu vang o. Okay. Anke hem chilut. Nang bel ke ho nang. Lake ne mir lo, ari jang ma hedi, mir ekdom me-olo jo. Ke chingkir pong ke. Hem nangchele-etlo non ke mir lo jo, ari jang ma peda pen ke kreng hedi. Ari. Angserong. Pi ha? Choi nam damang jo la na, lunthi kechingki me-onglo, arpong ta phalangno laplo si. Choi nam damang. Choi nam damang. Ako dak ta ek two step lo lake. Doctor, dukan banana, doctor hai. Dah. Ama doctor dukan banana.